Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni'n a i gamsung vai toh kisai leh thil tuamtuam houlim khawm leng chi'n a, tuni'n a hiai kiang a tu tamtakte'n a na theihsa uh ka lamen a, amah ahihleh Pu Vumsuan Naulak, Zomi Council ZC Chairman ahi a. Amah toh i gam leh nam vai banah tu leh la buaina neuhneuh, ahihkeileh tua tualgal pai lel toh kisai a ZC in panlakna tuamtuam ana neihte bang ahihkeileh a dinmunte bang theih uthuai ahihmanin a, huaite houlimna saulou in a nei leh i chi a. Tuni hun hoihtak non piak theih ziakin a na tungah kipahthu kon gen a Pu Suan. Ken saulou a introduce kon bawl banah nang i entute theih dingin a chiang zaw sem in a self introduction saulou in nei thei diam? Ken kumpi na sem in a 2023 January in ka na pension a, huai ma in a kumpi nasep ma in a 1985 in a President All Tribal Student Union Manipur khong ana len in a, huan a social organization bangzah hiam ana na kihel in a, huchiin a 1981 in a service ka va join a, Intelligence Bureau ah. Huai lai in bangchidan a hiai department a va lut kha mawk ka hi aw chih khong leh kitheilou i chih leh, tun a Manipur buai hun laitak in a pension khin phet kong om leh e, hiaite pawl kha ka na sai khak, ka na theih khak ngei veve chih dan in a hong om thei a. Bang hiam khat chu Pathian in a hon na sinsak dan khat, hon na training dan khat om hi ta ka chi mahmah hi. ZC Chairman na hih nung kha kum bangzah hi ta dia leh tun a? ZC Chairman ka hih nung tun a kum khat leh kha khat ching ta, a kha nihna running lel ahi a. Huaiziakin ZC chi a tu a va gen a lemlouhna kha, a hiai i gam pumpi buaina a saina dingin a, nidang a Zomi Council a kong lut sung ma in a Delhi apan in a Manipur Tribal Forum Delhi chi a convener in ka na pang a. A thu i sai pen kibang vek sim in. Huaiziak a bang hiam a genkhawm ni chih chiang bang a leh Aizawl bang a leh hong kum suk zel Delhi apan a. Lamka bang a leh hong om zel, Lamka Zo United chih bang leng Manipur Tribal Forum Delhi member ana lak di uh ahi chi a kigen lut in huchia ei lam a buaina toh kisai a ana kipeih kha nilou, a biktak a tulaitak a Supreme Court a case pending lel bang Manipur sorkar toh kihekna thu bang. Huai bang leng MTFD a kei convener hih lai a case kibawl hi'n chin. Huaiziak a a tuam lua leh khen theilou a subject kizom nilou na na om in chin. Zomi Council chetchet a chu kum khat leh kha khat val ta. Ok. Ahihleh i tua non gen leh a chiang mahmah, i buaina toh kisai a nasatak a pan ana la tute i na hih gige dan kha a chiang mahmah. Huai hi in a tua Delhi a MTFD apan hiai a ZC Chairman dinmun hon len suk a hichia om tou na hi a. Hiai i buai hun sung a ka chi dia ahihkeileh tua MTFD toh ZC non let sung a nang na sep khiat poimoh mahmah hia na theih, phatuam hun toh hia na theih bangbang khong a om ta leh? MTFD hun lai a pen gen masa leng huai a Supreme Court apan a observation chiang tak a kigelh kha. Manipur a buai ziak a inn leh lou mun van a taisan uh kuamah in a hiai ana khoih se kei henla, state sorkar in hoihtakin vengbit hen chih kha Supreme Court a a remark uh khat a kingen khe zou ahi a. Huai kha a venbit zoh leh a venbit zoh louh pen uh bel i mipi palaite leh CSO ten bangchituk in a i mu diam a, ken chu a thu om zen a leh Imphal sorkar kihihsak zoulou, kisemsuahsak zoulou dan simin ka mu a. Huai chiang a dang khat chu Justice Lamba Commission of Inquiry kichi Manipur buaina tengteng kha hoihtaka commission khat in a sui ding ahi a chi ua. Huai a Justice pension khat a chairman a koih in a, IB a senior officer pension khat member in a koih ua, a dang khat IAS khat retire ta a koih ua, member thum. Manipur buaina toh kisai hoihtaka report a piak ding uh, hoihtaka inquiry a bawl ding uh chih kha Home Ministry te order dungzui a gazette a Manipur in a appointment a piak ahi a. Tutan a kha dukdak taka hiai report ahi chi a, Parliament hiam, Assembly hiam a kitable nailou. Bawl lou, na bawl kei uh chih sang a kha, a member te nuamsa kha tuai diam a kha gu kha la extension la la un chin, tu bang a leh extension a tu nawn uh. A sep zah sang a, a extension zah uh tam zaw ta bang leh maithei. Huailou dang khat Supreme Court in a Manipur thu hearing hon bawl chiang a, a sorkar la sem hoihsa lou, Imphal Valley mite gamtat dan la hoihsa lou, ei singtang lamte'n a, singtang gam lamte'n haksa i sak i gen khiakte khong la amau theisiam theilou. Huaiziak a hiai thu niaunuau tengteng hon lemkhawm a, Supreme Court te theisiam dingin a hon polut un chi a kha Justice Gita Mittal Committee chih khat Supreme Court in sep in, Delhi apan a Manipur a mun tuamtuam hong ve uh in, sikul naupangte buaina thu, vuaktang a numei, mipi in a tuilou zau a paisak thu, kithah thu, biakin hal thu chih khong hoihtaka kon kaikhawm a, Supreme Court te theisiam di dan a non lui khiak di uh ahi chi a, nupi thum mahmah sep uh hi ve aw. Huaite report bang leng Supreme Court a lut ta. Huchia kha Supreme Court a sum bang leh tampi mahmah kiseng, tha tampi kiseng, advocate ei lam mite bangin free service hon pia uh. Huchilou a leh a sum a kiseng kia leng nuai 30 neh di dan hi a. Tua kha politic hong lut in chin. Ahi diam a Supreme Court a, huai nidang a Manipur thubuai petition a kibehlap tou, kigen lai kha December 15, 2023 a last hearing kinei. Huai nung himhim kha court a listing hong tuam nawnlou. Khenkhat te'n a gen chiang a ruling sorkar in a nana awlmoh lou kei un e, buaihuai chi dan hi ding ahi chi pawl om uh. Hilele a gelh a bangmah omlou, huai chia gintak thu ngen hong hita. Huai kal lak a kha Supreme Court in a bangchi a VCC in kangkang huchi khop a om chiang a leh sorkar in kua dan dungzui a kua man khia nei ua, kua gawtna pia nei ua chih kha investigation hoihtakin bawl un chi un chin. Supreme Court in order hoihtak a pia, tua hearing om lai tan a kha. Investigation tengteng bawl ne kha CBI team 10, CBI team 10 a lut tou ding uh Manipur ah. CBI team thum zel kha DIG khat in a enkol ding in, hiai a tengteng huai investigation kibawl ding CBI te in a bawl tengteng uh enkaitu ding Maharashtra a Director General of Police lui khat a min leh Pengya ta kha hiai pa in charge ahi ding a chi uh ei ve. Mat om lam la kitheihpih khollou. I zak khak sunsun te la NIA te'n a mat uh, huai leh mobile bang thu neuhneuh khong a mat uh. Hong hi in chin, hiai CBI te inquiry bang leng a thu dan a, a chi la kilamen mahmah 2023 order hon piak lai bang a. Hilele a piang om khollou maimai in chin. A ziak bel a case inquiry kibawl di a chih teng uh kha state in a hiai ahi inquiry na bawl ding uh. State te'n a huai zero FIR apan a ana select pen uh kha. Bangchi select huai diam a, a kiman, a kisuangkul, a kikhum chih bang leng kiza nawn sese lou. Hichia om in chin, huai kha MTFD a, a chi la lamet huai lua dan a hong kilang khia, Parliament session teng bang a la MP te'n a ei Manipur thubuai thu a singtang mite ngaihsak a omlou. Goh thah bei, goh bei di dan a om thei ahi chi hon kikoupih di bang. A inn in va kimu MP te tampipi kha va kichialpih. Huchia leng Parliament ah hichia kigen khit chiang a leng Manipur buaina i sukveng teitei ding ahi chih political lui lou lou maw center a kha. Huai dan a om in theihtawp kisuah, huai kha huchibang a a pansan theih di basis hoihtak kibawl, huchia leh maban sawn theilou. Sorkar, center hitaleh, state hitaleh, thuneite apan a deihsakna kingah zoulou chu hi pen ding chi a om a ka. Huai kha MTFD thu. Zomi Council thu ahihleh a tangpi a kei hong lut chil a kha Zomi hih di bang khenkhat ten zumhuai sa un, khenkhat ten a siatmoh huai na sak lai uh om in. Tu chiangchiang a chu Zomi ka hi chi di mi pung ta. Huai zoh chiang a Zomi Council ten a Zomi nam sum annual fund kikhon bang leng, tuma buai suk teng lai bang 2024 bang a thohlawm leh khon ngam, kha khon ngam di maw chih zah dong a saite a dia thawmhauhuai a om lai kha. Tua chu kisuanglah hetlou a kha. Ei gam pumpi town hitaleh, a kiangte hitaleh. Huai a, annual fund kikhon thei, mi non pe siausiau. Huchi dan a om in. Huai ban a Zomi constituent unit te lak a Paite chih bang kei lut chil a khauh tak a seh nih ana om in, tua chu single body Paite Tribe Council hita in. Hileleng Zomi Council a kong lut chil a VPC Vaiphei a khat om thei lai kha. A vaipuang kikhen leh Vaiphei is Vaiphei chi ni ding ding in kuamah va bel lou in a, Vaiphei kha Vaiphei ni tuam ding di chi a, a vaipo thak ten sawmpih un chin thupukna lakpih uh in. A huai Vaiphei is Vaiphei a ding di sak leh la, a Vaiphei is Zomi pen utlou dan a kilang un, huai a Vaiphei is Vaiphei chi kawmkawm a Kuki chi nomenclature zangte bang, va ngaih chi lou dan a. Huaite nuai bang a kha va lut bang phial a om veve chin. Huai kha Zomi Council a a nuam leh nuam lou kituakte kha hi in. Huchilou frontal organization, Zomi Mother Association, ZYA, ZSF chihte khong a tam uh bei a vaipo thak kitel lou a hichia ana mawk om hi a. Huai pen kha tua chu a vaipo di thak kichup tak a kibawl thei ta in. Huchia frontal organization te a kibawl zou vek nai kei leh leh khotang toh kisai deuhte chu huai dan a kisot tou a om in. A thupi penpen a Zomi Council ka vaipuakna thupi penpen a ka theih chu India sorkar in Zomite kha rawn tak, Zomi min a chial tak a hon muhna uh a khatveina phial ahi diam ka chih ahi a. Nidang a politic thu a kigen chiang a hong kuan un thupi tak a, hiai lam apan a Zomi dan a hong kuan un, huai lam a vaite, Delhi vel a thuneite hon et chiang ua Kuki group hon chi suk un a sak uh hi mai. Hileleng tua Zomi Council kou theih tawktawk a, theih tawp a pankhon lak nung apan a kha Centre sorkar in a houpih dia hon chial chiang leh Zomite kon houpih nuam uh in, Zomi Council te hichi'n hong kisa un lan chihte, Manipur gam buaina sukvengna dingin a Zomite na khuak uh hoih hi ve aw, hoihtakin a hon koih khawm un la, huchi'n hong kikum khawm un la, i maban pai di dan hon gel di uh chi a, huai Zomi hong gin theih kha. Huai chu khovel kikhen tuan in ka thei a maw. Amah bel hon Kuki group suk hon bracket suk zanzan un. Hiai SoO group te na tawm bang leng a pawl min pen Zomi a pua thei uh chih thu hi a. A grouping dan a chu KNO leh UPF hi top mai. Huai a kha Zomi leh dawk tuan lou. Kuki Min a nawk lou pen kha UPF hi a, huai a kha. A UPF pen bang a leh Zomi chih om tuan lou hi'n chin. Tua kha Zomi lam uh chiang hon theihpih bawl a, hon recognize pian chiang ua tua kha UPF Zomi chih bang in a kou bial lam a SoO group omte bang UPF phet hilou in a UPF Zomi chi siam hit vel leng uh inte. A kichih leh huai bang leh kong kikum tou lua sorkar leng kon en di hon chi uh maw. Huai om in, huai ban a, a nuam mahmah chu kei lut tung lai a, gal kidou chih ni, Imphal phaizang lam te'n la hong lut hong sawm ve uh. Hiai lam a te'n la si leh si, man leh man, nan a nan di hi mai kichi lai kha. Tua chu hong buluh sawm dan a hong kuan ngam leh om khol lou. A ei lam kiveng te'n leh gal om lou chi deuh a, Moirang tan bek va lak leh kisawm tuan lou. Huai dan a om ta in chin hiai kha chu lemna lam kiman huai ding chih kha ka gindan om a. Huai kha Zomi Council vaipuakna nuam mahmah hi. Huai zoh chiang Zomi Council chih kha tribe tuamtuam kua kigawm khawm a na kipai lai. Tutung gal hong om leh kawmte hong kilang nuam kei ua. Amau kha a gamgi phet hilou, a va kihelna gam uh kha Meitei gam apan hong taikhiak di la ngam chiah lou uh ding in, huchia ei lak bang a leng tel khol lou uh in. Tribe giat chu kipai tou ngei mai in. Hilele hoihtak a na kikhente bang leh kigawm thei dan a ki om tou di dan a hong om leh. Huai ban a churches bang leh tam ngial in Zomi tribe giat sung apan a saptuamte bang in leng huchia tangtak in a social role hong nei khol kei leh leh, galtaite ziak a haksatna nei nek leh tak thu bang, tenna ding in kisam a haksate bang, ahihkeileh naupangte laisinna thu a buaina tuak loute bang huchia a pan thei dan chiang ta saptuam lamte pang uh in, huchi kei leh khotang lam a vaipote bang leh kitawl mahmah di. Hilele tua dan a saptuam lamte bang hong a pan uleh a khotang lam a te'n kha maban political thu bangchi pai ding chih, MLA group teng toh, SoO group teng toh, Inpi teng toh kimu khawm a kihoulim thei zel a om in, hiai hi maban limchi mahmah ka mu. Huaiziak kipahhuai sa kei chu. Tua i buai i nau toh kisai in a, 2023 apan in a i buai a, kum nih val bang kibuai tou hita hi na, tua non gen bang a, a veng la hi chiah lou la, i zalen sim mahmah ki om ta maw. Tua hi na, hiai Kuki, Zomi leh Hmar namte'n a, i thil nget uh, separate administration chih sek, kivaihawmna tuam bang kha lamet huai dia diam, bang dinmun ahi dia leh? A lamet huai, a lamet huai lou chih gen ma kha, mi'n a tenpih dia hon deih lou, hon ngai lou ahih chiang ua, ei ki-ukna khat neihna dia demand bawl di chih hi pah geih phot ahi chu. Chuchu mi'n hon ngai lou a, a khua ua teng dia hon deih lou a, i sih leh khawksa lou a, chia nga ben tak a hon ben uh ve leh. Inn leh loute bang leng hiaite, Meitei hilou, singtang mite in chia. Rong khawng a na chiamteh zet a hon attack uh hi a, Imphal bial bang. Huaiziak a ut in ut kei leng compulsion hong hita. Kivaihawmna tuam. Huai kivaihawmna tuam va ngetna dia, Meitei nuai a vaihawmna tuam ka deih uh chih va nget ngot sang a chu, Union Territory hi henla, Legislature kinei henla, Council of Minister tuam kinei henla, dan bawl theihna power kinei henla, ka gam uh kou leh kou ki-etkol thei leh uh chih dan a i nget. Huai kha 2023 kum a ngetna bawl di a kikup lai a, hiai di mahmah hi chia kithutuak a kibawl in chin. I muh di leh i muh louh di kigen nailou a, i kul hiai hi kichi hi in. Huai kal lak a kha Central sorkar in a game hon play un chin. Kou a Na political maban di thu chu SoO group te toh ka gen sa uh in chin. Huaiziak a, hiaite pawl toh ka kihoulim ua. Hiaite pawl toh nou a ding a hiai hon pe thei ung e, chih khat a om leh piak di. Huaiziak a politic thu gen kei un lan, a dang tengteng dai un lan, gamnuai mite toh kou kha suspension of operation neisa, politic thu gensa ka hih ziak un a, kou kon sunzom di uh. A dang tengteng kha haksatna tuamtuamte enkai in pang un lan, huchiin a maban sawn ni hon chih chiang ua, sorkar nuai in chih chiang a, a hiai lam a Manipur state tanggam a SoO group i neihte bang kithalawm lou tel uh. Politic thu chu kou gen di hi bou, midang gen di hilou. Nou a dangte tengteng saptuamte hi ve, MLA te hi ve, Inpite hi ve, nou kha pressure group. Kou te'n a ka thil nget uh hatna dia, hon tosawntu, hon support tu na hi di uh, chi dan a gamnuai mite'n ngaihdan hon nei uh ei ta ve. Huai kal lak a kha social organization leh Inpi khenkhat in kate hiai tangval hon SoO group a om, i political maban di gen ding hiaite i muang ngam hun zenzen dia hia chih ngaihdan toh kidam thei tak a na om un, open tak a na om lou. Open tak a hiaite ka deih kei uh chi dan na om lou. Hilele a tawp a kha KNO leh UPF in a draft khat hon bawl khia un, political demand draft, huai a kha UT with legislature, Puducherry model non piak ding uh ahi chia ngetna hon bawl uh. Puducherry model kichi kha a gam kizom kei leh leh hi tial tual khong leh tom khawm a UT khat a bawl di chihna dan in chin. A idea chu contiguous area, CCPur district, tua ei Lamka bial CCPur district leh Pherzawl kha a gam kizom zihziah pek khat a kiphah tou. Hileleng Chandel bang a tuam deuh khat a na kai, Tengnoupal bang, Kangpokpi leh CCPur district bang leh kiconnect ban ngal lou mun tuamtuam a. Huai tengteng connect na di dan a, a ngaihtuah uh chu hi in. August kha tawp a kha, huai demand submit dia Delhi a SoO group te delegation hong kuan uh in a draft bang hoihtak i en khawm. September ni 3, 2023 a, huai memorandum submit uh demand kha. Huai memorandum submit mateng bang a chu sorkar palai in a i kihou di uh, i kihou di uh chi sam thi thei. A demand uh a submit ni uh apan a kha sektui lak a khiak bang tum mang vengveng, kihou chih la om nawn lou, kichial chih la om nawn lou, huchia bang ta. Chia tum mang, UT with legislature i ngen chih kha ei teng mah kihilhhilh di. A sorkar in kha na nget uh hiai kikum ni chih leh om lou. 2023 apan a kihouna himhim om nawn lou. Huai khit a 2024 a kha gamnuai mi 25 singtang gam, Manipur singtang gam a SoO group te kha, huaite lak a ground rule bawhsiat ziak in a SoO agreement pen extend theih nawn lou di phot a, chi dan a kha thu hon single khia uh chu. Thu hon pick khia un. Huaite lak a kha KRA Kangpokpi lam a, Saikul lam a. Huai zoh chiah KNFMC, German group i chihte kha. Huai zoh chiah ZRO, ZRA. Hiai teng thum kha dan bawhsia thoh lawm khon. Chi deuh dan a extend nawn lou di chi uh. Huchia kha, SoO group te kha seh nih hon khen uh chu. Sorkar toh kilemna sutzop theih dite leh sutzop theih louh dite phot a. Hiai sutzop theih louh dite kichi leh sutzop teitei ngai, sutzop louh teitei di chihna chu hi diak lou. Chi dan a chu gen un, hilele bang condition chih leh kithei lou. Huchi chiang a kha KNO UPF group sung a leh sorkar toh kihou thei ding, ki agreement sunzom thei dingte chia seh nih hong pha ta. A huai seh nih suah zok un chin hilele, sorkar toh SoO agreement ki extend thei di te a chih leh, a extension agreement sign tuan lou uh chiang a kha, a hun bei ngen a kha tuta tu tem tum uh chu. Tuta Delhi kuamah SoO agreement extend om lou. Sorkar in kha SoO pen kha a mi khenna dia zangin, a SoO agreement pen extend ta ni chi om lou. A suan lang uh chu Manipur sorkar te'n a hiai kha tripartite agreement a bawl di. Huai tripartite agreement a kibawl di a kichih leh Manipur sorkar te'n kou hiai tripartite group a tel nawn lou di. Hiai singtang a gamnuai mite toh mawngmawng kihou lou di, hon chi ta uai chiang a kha. Tua kha a extend na di, agreement extend na di leh maban sawn thei tuan lou. Huai sawn thei tuan lou i chih pen kha a suan lam uh Manipur te ut lou chi a. Tua president rule om ta. Huaiziak a Imphal vaihawmna kichi kha Delhi a Home Minister thunuai a om hi ta ve leh. Huaiziak a center te'n kou toh SoO agreement i extend dia hon chih chih pen uh tripartite ut leh state te sik a tua suai kaisak thei ui. Huai leh kaisak tuan lou. Bangziakin i chih leh kideihsakna, Union Territory na muh theihna di uh hiam, political talk hoihtak a pai theihna di hiam kideihsakna kon nei uh ahi kichi om lou a kha. Koi koi hiam a, amah van theihlouhna di zawngzawng a, dangnal thu a, kithangkam toutou dan a ki om in huaiziak a tua political demand lamethuai nei hiam na chih kha, huai kha, a lamethuai nei leh ki discuss nailou hi lai e chu. Huaiziak a lamethuai, lamethuai lou chi om lou. Huai kal lak vel a kha, Meitei te chih dan leh a kal a huihsia hong lut a, demand tuamtuam bang, mahni a di chiat bang a tuam a, ana ngaihtuah tuah ngam pawl bang om khin di hia chi bang leh hak kilkel mah a kha, zon zon zen a om hi ta ve leh. Tua i non gen leh, SoO toh kisai a tu ma ziakin a ZC in leh, i thusuak non bawl a hiai, i designated camp, i sukkiam di toh kisai in a, i ZRA camp sukkiamna di toh kisai kha, i lemsak tihlouhna thu na hon sawl maw. Hiai kha SoO extend la hi tuan lou, i SoO panlak khiat dan a om ahihleh bang leh huai thusuak bawl om thei uh dia leh. SoO extend chu hilou. Hilele central sorkar te'n i extend louh ziak, Manipur government a ut louh ziak ahi chih dan a. Hi un chin tua kha designated camp teng bang a, a vang kim a, police te toh, army lam te toh kithuah a kha. Designated camp teng bang inspection bawl thithe uh e, kha teng phial a. Agreement pen kha a principle, agreement principle pen hing in, a agreement pen omlou ahi chi dan ahi lai zang ve. Huai kha Manipur i chih kha kipil lou lou hi zaw hia. Ahihkeileh a Manipur hon saite ei sa hai zaw deuh leh hi kei leh kilawm. Huchia kilemna omlou pi a, designated camp bang inspection de hou hiam chih bang leh kithei tuan lou. A designation, a designated camp, ana camp tute bang in leh hong inspect kei un leh na chi tuan khol lou. Hichia kilawmtatna pen kha ana om tou maw. Huaiziak a a lungsim ua kha a spirit hi ngai chi dan uh chu. Chu agreement spirit hi in a letter and word a tarik hiai zah pan hiai zah kichi pen ana bei kha ta zenzen a hi chi dan uh hi ngai kha. Huai kha Bible a ginna hat te dan deuh si bei chi hiai kha. Ai, a ginna hon paipih uh in chi maw. Tua designated camp thum bang leng a thu hong kipatna kha a hoih ve. Nou leng SoO nuai a om lai sia un a agreement kha i extend di hon chi ta uh ve leuleu a tua kha. Huai a kha bangzah hiam huchia extend lou a hon koih ua leh mi hoih dan a mu ta uh chu tua kha. Kha bangzah hiam extend lou a, SoO agreement extend lou a om chiang ua nena i gen daudau thum teng kha a hoihlou lai bang hoih deuh a mu ta uh hi ding in tua kha. SoO extend i bawl dia, huai i extend ma in a na camp te uh sukiam un. chi un. Huai KNO ten KVI zah na nei lak ua hiai zah, UPF ten na nei lak ua hiai zah, chia a kiamsakna di zah bang fix un. Huai a kha, ZRO, ZRA ten camp thum na neih pen uh kha, camp nih khak suk un lan, camp khat ah na tangvalte uh gawm khawm un. A camp bawl thak a ngaih leh leng sorkar in a hoihtak a sum hon kipe dia hi chi un. Huaiziak Kangpokpi lam a te bang chu huai a camp bawl thakna di kha kithalawp uh hita. Chi chu contract work chi khat hi thou e huai leh. A contract work sese a lunggulh uh chi hi kei leh leh na chi khat hi thou un chin. Na omlou sang a chu na om kha lunggulh huai zaw. Huai ban ah, ZRO ten kha na camp uh thum lak ah nih na khak di ua, khat a na gawm di uh hon chih chiang a, Zomi Council te hon rawn uh in, Zomi Council ten a kimuh dan chia chu hiai designated camp thum omte nih kilakhia in a hileh, huai a CCpur district a highway poimoh mahmah thum lak a nih kitaisan kha hi ding. Tedim Road. Hiai a Tedim Road oversee thei, a kul leh va del zui thei, thil diklou leh va uap thei dia, Muvanlai camp a kilakkhiak ngeingei leh chu Behiang gamgi dung teng kha India lam side hi ve, Burma lam side hi ve, a lauh di dang omlou ahih chiang a, Imphal gam nuai mite peuh a lut diam. Ahihkeileh, hiai a ei bial bang a leng, SoO group hi silou gam nuai mi thautawi pawl om ve leh. Huaite bang va lut hita leh, i gamgi chia, ei tutkhum gamgite bang a, mikhual den dun in i om kha diam, chih kideih lou. Huaiziak hiai camp la khe theilou ding. Huai zoh chiang a, Songtal a camp kilakhia hita leh, den chiang a, lifeline a kinei sun Guite Road kha. Imphal te'n a supply line bangmah hon hon nop lou chiang a leng, nek leh dawn leh khualzinna dia kul bangbang a airport road a i zat kha Guite Road hong i daih mai ta hi chu. Menchim zelzel thou na in chin a tamzaw takin huai line kizang hita. Tuna huai a, a enkai thei di Songtal a Mount Sinai apan in a, a enkai thei di omlou hita leh, kholak a vial vak leng la va bat suak thei di hilou, highway dung teng. Huaiziak a, huai kim a mun poimoh apan a, a kul bangbang a tai thei dia huai tak a tangval hon om chiang ua. Lamlian sial in chu pang hial kei leh uleng, huai line a supply poimoh om tengteng kha ensure thei uh chu. Huchi kei leh, Imphal te'n hoihtak in hon khak leh uh, Moreh lam apan la an tang hong lut khol lou di. A buai a kibuai di huai. Tua kha kum nih i buai khit chiang a leng, i food supply e bang e teng a chain hoihtak a pai thei ziak Guite Road ziak a. Huaiziak a Songtal kitaisan theilou di. Huan a Phaiba camp pen leng Tipaimukh Road, National Highway 150 hi chu. Huai dung a pai kha bang a poimoh na i chih leh, bang hiam chin Guite Road kha landslide hiam, tui lian ziak hiam kilut thei kei ta leh, Sihpui kawn a lei hoih om ta i chiang a, huai lam kha i second line of supply hong hi, lifeline chi khat hong hi nawn. Huaiziak a hiai road leng a enkai ban dia kha tuailai nei ngai. Huaite kitaisan leh bangchi ding, sorkar te gen dan a chu, a sorkar te interlocutor pa gen dan a chu, sepaihte ka koih di ua a enkai di uh chi. Sepaihte koih dia enkai di uh ahihleh chu, tulai a i muh dan a sepaih khenkhat kha, a kuate group a chih kitheilou, a mai tuam ua, a u tun mai mi khut kawk a hiai pa man ua chih dan hi thei te om hia. Huai hita leh, sepaihte na huai lamlian dung teng, Tedim Road toh, huai zoh chiang National Highway 102B, Guite Road toh, Tipaimukh Road 150, security ensure theihna di uam. Ahihkeileh kuate hiam in a, A misguide theih bangin a om maimah di ua. Ei a dia bel a lamlian a kizat theih ding huai leh, bit tak a kizat ding huai leh, taxation chih dan a. Hiai a, Dimapur Road hong zok in, huai a, van po motor truck lian deuh van loaded tong tai chiang a, ni khat a, khatvei hong tai chiang a, truck khat a 10,000, 15,000 khong taxation ana kila. Ni khat a truck 400, 500 khong ta hi huai road chauh a, Dimapur Road chauh a. Huaite tengteng kha ut dandan a huchia, gamnuai mite'n lau a lau huai ua a sawk huai diam. Ahihkeileh security forces te nak nuai a, under their nose a kha a ut dandan ua tangsak uh ahihleh a hamphatna kua tengin tang khai dia. En a hiai tak a, hiai dung a road maintenance dia tangval i zatte singpi dawn man dia, 100, 200, 300, 500 ana piak khak uh bangmah hilou pi a. Khual i zin chiang a, i deihsak leh, kho khat a i neih lem leh, i deihsakte bang leh, tulai khovel a chu sum value a niam tak ziak a 500 bang piak zanzan hi tou e. Hotel khat bang a leh, an nek man a leh. Huai kha om in, huaiziak a designated camp kha mi'n a sum a khonna uh ahi. Mi'n a highway kilawm lou a om ahi chi a hon heknate uh kha a taktak a hazard ziak a kihekna ahi chu. En a hiai tak a camp kiam theilou di hoihtak a lampi kha kou etkaina nuai a om di chih ziak kha i hinna dia kiveng hi ta ve leh. Huaiziak a ven di hi mai, suk leh suk kiam lou di hi mai. Huai a kul dandan a pan kila di. Huai kha tua Delhi a kihou a leh kital pan. Delhi a kihou a leh kital pan in nou huchia na chih di uh leh a dang teng toh ka kihou di ua. Huai a dang teng toh ka kihou dandan a ka thupuk dan ua kha nou na tel kha kei uh chihna ahi mai a. Huaiziakin a tel kha lou hi mai di nei ve aw, na chi zin ka tel khak kei leh tel kha lou ka hi mai ve leh bai chian paisan uh. Huai khit a, a tel kha di teng, shoe extension di toh bang teng a tel kha di teng hong kihou lim un chin. Sep pan ni a, kal masa sep pan ni a, kal khat ching ta. Huai a, hong kihou a leh shoe extend di leh gen puk zou nai tuan lou huai chiang a. A camp suk kiam dia kimante a shoe kisign tuan kei leh, a camp suk kiam lou dite a leh kisign tuan kei leh, i tuanna long chu kibang himhim bangchi tengin a kituam gen dek leng leng. I sorkar in hon dil chiang a, aw, nou teng ka thu na man ziak un a kon cheimawi di ua chih bang kha a tuam a, deihsak tuam dan in chei dek leh lei theilou. A taktak a, hiai a, i buai suk lai a Kangvai nung a lampi kitai in chin. Huai a German road chih khat toh a dang a ban a pen leh bang road khat ahi ta uh mai chu. Huai German road ka khen tuk tan ua kha check gate 16 om in chin. Kigen gen in a, kou huaite pawl ka hi uh, huai lam meeting na hoh dek ka chi kigen gen kei leng khon khon mai di dan uh hi. A check gate niam pen in kha sum kha lamen, a check gate dangte'n leh lamen uh chia check gate 16 bang na na om. Hi chu. Huai tengteng a kha kamsiam thu a ka hi ua leh mun khat a chu kipaisan zou lou in chin 200 ka piak uh ngai. Huai khit a kisuak ta ta chi a. Tupul railway station kheng khin in kong tai uh Imphal va dak dek tak a huai zoh veilam a Assam Rifle te camp a kilut. Huai a Kangpokpi district kilut a. Huai a kha lamlian thak khat ana bawl ua, tuam khat om nawn, huai kha German road kichi nawn lou hi chu. A tuam khat hi ta. Huai pen a kong tai uh leh, Leimakhong te khokhung lam a check gate khat ana om in chin. Hiai kha, hiai bial a dia a thunei pente ahi chi un chin. Va kigen un lan Zomi Council te motor ahi hiai kha. Na poimoh nei a Kangpokpi lam hoh dek ka hi uh chi a, a va kigen leh. Motor tai tengteng kila hi mai. A kua kua motor hi leh leh ngaihdam omlou chi un chin. Hiai a, Lamka pan a ka tai ua, mun khat a ka sel zou lou ziak 200 ka piak uh chih lou liau nawn lou di dan a Kangpokpi tung dek kichih nung a, huai a Leimakhong tun ma a Tangbou lam a Bolero service nei lou, Bolero hi chu private a kitai. 2500 hon la voi voi. Teng 2500 tax. Teng 2500 tax ahi chu chin tax. Tax kisung kuate tax chia ahi a. Chi hi le chu huai area teng chu command area dan a chu KNFP group, KNF President's Group te command area hi ve kha. Hi le le ua khon te kha huaite a hi a, e ke outsourcing a bawl uh hia chu kithei ta lou. A ziak bel tulai outsourcing chi om in chin. Deal dan tuamtuam kha nei ta uin, huai bang le nei thei. Huai ziak a, huai kha i chi extortion om ziak a, huai lam a extortion bangbang kha hiai lam a kuamah theilou a extortion om di sa ui mawk dei chu. Tua taxi khat Kangpokpi lam a taite khat ke kha don le e, one way ai tai che ena gate tengteng a sum i sun ngai in chin. Lamka pan a Kangpokpi tan i tun chiah chiang a 5100 kiseng chiah ta huai ziak a. A distance gamla lou na in chin. Hiai taxi a passenger te rate kha tam deuh lang ngai ei voi chi dan hi chu. Huai hin chin i kimawl dan te kha i chi. Huai ziak a Union Territory with legislative power, Puducherry model hi ta le. A koi lam, a koi lam side te bang i diktat deuh, a koi lam side te bang pahtak huai in gam i ti om deuh chih kha ngaihtuah vungvung a om in chin. Huai ziak a neuchik koi lam hiam a sawi zek a i mu a. Hiai lam te'n amau a di a tuam dil deuh ve aw. Hiai lam te'n a tuam deuh di a kihouna guk nei ve aw chih bang. Suspicion a kinei chiang a kha. Kidelh zui pah tettet hi sim tai chu tua kha. Tua na gen dan ai cha tax khong tua na gen le, na paitouhna bang a lampi kal a 16 bang tax khon theihna di om ai le chu mipi a di haksatna nasatak om di chih kha a chiang mai a maw. Huai cha Zomi Council a nam makaite'n le huai dan na va sung theihna uh chu a suakta om zou din a gintak huai kia maw. Huai ahihna kineksiatna khat chu ahi mah a, poi mahmah. Huai lou in a, tu lel a popular government hong ding khe di chih a kihah gen mahmah hiai kha Zomi Council in a, Zomi MLA te hi in a, singtangmi MLA te in a, hiai government thak bawlkhiat a di toh kisai a nung thuak hoih na sa uh hia le? Zomi a kha MLA nih chauh kinei in chin. Amau gel pan ziak a le a sorkar ding di chu hilou. Hi le leng ngaihdan piak di le chu amau lalna nuai a development fund hong lut lou chi uh. Huai ziak a bangmah le kisem thei lou chi uh. A bangmah sep theih tuan kei di le chu a mi tamsak a kha a tutu ngai lou. A tawp kei le le tu maimai la khalohna la teng ve mai le President rule nuai a kha lamlian khong hon bawl hoih zou hia. Mipi haksatnate bangtan kha a kihih thei a. Chi en khe phot leng. February a PR hon hi uh hia maw. July, tua kha July hita. Kha guk a chin na dia, August kha tan a kha guk hong ching di. Kha guk tan a ministry thak khat a din theih kei le chu hong kisot nawn ding in, a sot chiang a chu a themthem a, a kal khat hiam kal nih hiam thu hong hi khol nawn lou ding in. Huai ziak a kha guk dang kisot chih bang thil baihlam hong hi nawn. President rule nuai a sepaihte la a thuneihna uh om. President rule nuai a, a MLA te suspended animation a om dungzui ua. Bureaucracy bang in sincere deuh in hi in governor bang leng Delhi apan a a muan mahmah uh Home Secretary dia hun bei nung a le term bangzah hiam, kha bangzah hiam hiam a, bangzah vei hiam a sot uh chu li vei extension mu man hi mai thei ei ve. Huai ziak a muanhuai mahmah chi a extension ana piakte khong governor hon koih uh hia. A mipi vantang in a i hamphatpih ding, i lungsim a i khamuanpih di a i sem khia uh e chih a neih masiah uh hong kisiak uh hen la. Center bang in leng hiaite pawl na sem mengmeng un, hih mengmeng un chih khat nei bek le uh. Tua kha i omna mun tek vaihawmna om theilou, lamlian la se hiaihiai. Lui bang leng a tui hong let chiang a kha, a remchangna na naupang bang kha tai suk zel mai in. A kimanman teng kha a dam a pawt, a kimanman lou teng chu a si luang zon di hi mai, chih khong. I ki uk dan kha hichi hi mai. Huai kha MLA te nuai a leh hi thou, tua President rule in kha Imphal a sepaihte camp apan a, a thawn a, thau ana present uh, a sang a sim, thau tang a nuai a sim, ei voi. Hiai lam khong a, black a thau tang khat kha bangzah lei uai diam a. Imphal a nuai khat leh sing giat khong thau tang a thawn a, a puak khiakte uh hi a sum in i sap leng. Security force te'n a Meitei tuailai thau tawite a dia tam ana thoh khiak dan uh. Tua kha, a huaina tawm i mat kik khuk om lou pi a. Kholak a thau tawi dia mipi khah zan diang a. A ei pen in a, ei nu mipi vaihawmna kon pe tai chi di mawk leh. A hiai a MLA chih lom lak a Meiteite MLA hihna MP hileh Kangla Park a a sap ua kichiamna a neisak theite Arambai Tenggol hi voi. Hiai Arambai Tenggol te unlicensed weapon tawi a motor number kigelh lou a Imphal kholai a, Second World War lai a victorious Allied Army te lamlian dung a tai bang mai a taisak uh hiam aw. Huaiziak a ken chu, bang hiam chia popular ministry va bawl hai zou di khol kei leh ngak maimai leng. Na vangphat uleh assembly hong ki dissolve em em lou na di lou chu na mu zel na di na hi uh chih kha. Ka hei nem ngai mai. Tua tu kha sung ngei a, Prime Minister Modi hong zin di chih kha. A kigen nak sim a, huaiziak a kisakkholhna bang leh om zeuhzeuh. Hiai toh kisai ZC na bang a, na na tupu i chi hiam, amah hong zinna di toh kisai a, hiai bang a pan kilak sawm mai na chi om hia? Huai kha, hong zin hen la hileh chu khatna kipahhuai lua Prime Minister in a Gujarat a Ahmedabad leh kihi sam lou. Ahmedabad a chu lenna khat a kiak leh a kiak ni a kha minister nih leng lutsak ngal in chin. A zing chiang a leh amah lut in chin. A si zah chu, a mi si zah chu lenna khat accident a site 200 leh chih hi. A lenna pen sorkar a leh hilou. Air India i chih Tata te a, Tata Company te a. Hiai a kha Manipur a kha biakin leh mission center a se tengteng 350 val. Mihing si tengteng 300 vel hong hi. Inn leh lou kihal tum tengteng Imphal a kha. Inn leh lou kihal tum hiai buai ziak a, kihal tum hiam, kiseksia hiam, kibuluh hiam tengteng. Inn 5000 vel khong hi di. A huchih chiang a PM in a u ke a ke chi nailou a. Kum 2 val kingak hita. Ana khamuang un bang hiam khat ken a vai hon hawm na veng chi leh hilou. Home Minister in a ni 15 ana ngak un chi a khatvei hong zin a. Ni 15 ana ngak ua. Huai khit chiang a bang hong om hiam e no chi bangmah leh om tuan lou. Huaiziak a a i konak kinam lou lua in chin. Huaiziak a kha hong zin mahmah hen lan. E khai. Prime Minister khat kinei a chi a kha lamlian dung teng a India flag toh kha i mite vol phei di hi mai. Huai zoh chiang amau toh kimu di. Aw kou hon phawk nawn lou kon sak leh nong leng tung thei zenzen a kipahna kom lua chi a kha. Gen nop teng hoihtak a gen ziahziah di. Sahkhua thu in zaw kin a kei ni. Huan a i mel ziakin leng kipahtak tuam om kei ni. Nang toh kei kikimna chu nagarik, Indian citizen khat i hihna kikim i hi. Huai pen in ki-recognize zaw ni. chih lampang kha hoihtak a na na gen di. Ka thu mang lechin a, nou kha mavang di na hi uh chih leh gen di. A ziak bel, Zomite'n kha Pathian kizom in. Huaiziak a Zomite'n na sign kei uleh leng Manipur a Hills a ding a accord a kisign ding May ni 3, 2023 a na sign kei ding uh leh nou teng a val hi mai, a sign teng kha maban hi mai, nou against a operation hong kihih di hi chi. May ni 3 nitaklam a buaina hong om gei. A suai kai dite leh kai kha tuan lou, a kai lou dite leh gal tai, a kai dite leh gal tai. Refugee kisuak vek, displaced person kisuak vek hita. Huaiziak a i situation kha gintak sang a, divine intervention. Huai khin nung a tua kha mi tengteng in a, i chih dan a bangchi, bangchi i chih lai a kha mite sympathize thei dia kha, thakhat a thu hong om zel. Ka rei hiai a Chief Minister bang bangchi teng in a ut ut hi leh leh sorkar in a khoih nawn lou a ta ve maw, chia i lungsim a, a suak, suak, suak di chu i ta ve maw, i chih chiang bang a PR bang tung thei vang lou. Ei nget di leh ai khong, i nget lou di ta ta kha ei a dia hoih di hong pai hi'n chin. Tu bang a, Zomi lam i ta leh, Kuki lam i ta leh, popular ministry hong ding ding in chin, chih ana lamen ziak uh thil hoih a piang di chih hilou in chin. Deputy CM kilamen toh minister kilamen ngen tu tem tu muai ve. A dam sung a huai kai lou khak di lau ngoih ngoih mi kha ana tam te in maw. A nak khiak teng, a huih dik lut teng leh a hat khiak teng kha election, election, position, sum. Chih dan deuh a kha i chiang pai chiang a kha, tua i polity, i Zomi polity hi ta leh, Kuki polity hi ta leh leng vitiate gawp in. Thil tengteng kha a end purpose a kha mimal hamphatna, mimal phattuamna di nam en nam ziak a hiai kha. Tua i nasepna tengteng a leng khatveivei bangchi ai daw i chih i tun khak zelna kha. Mimal hamphatna hiai haksa in a nuam ta leh mimal hamphatna hah zong la pawl a kitam ziak a. Kimuang maw gai ki hi voi tua. Huai na di. Tua i lak a i chi dia, i nam tuamtuam teng khawm i hihna, bang a kituahlouhna, lungsim kibatlouhna khenkhat bang om tham maw. Hiaite kha, i bang ziak a root cause i chi hiam a ziak pen tak bang khawng hi deuh ai, toh kisai in a hiai nam kal, i tuamtuam namte kituahlouhna omte a kha ZC in a, i kituahna ding in a bangtan in a pan na la tou a leh. Namte kituahlouhna san chu kou tribe pen kha midangte a sang in a, kou inpi kha midangte a sang in vou zaw hen lan. Huai kha ka sem nop uh sem thei zaw leh om chih lunggulhna nei kha ana om tiltel in. Huai kha mahni ang makhualna a ei a lam i lak let chiang kha a dangte a dia ana na zel ei chu. A neute'n lah a neu kisak theihpih. A tawmte'n lah a tawm uh kisak theihpih. A tamte'n lah a tam kisak theihpih. Huai kha i hihna chiat kha chapouna kizang kha maw. Hiai a tawm i hih chiang in a, a tam zaw lam deuhte kikaih dan in hih leng, i ma vang di chih hiam. Ei a tam pente i chiang in a mi huai siam lehang kituak thei di chih lam himhim ngaihsut nopna sang kha huai pompom mai di. Tuh lawlaw mai di. Hih punpun mai di chih kha, i minam tengteng, tribe tengteng lak a hiai duhamna, hiai angmakhualna ana om hi ve. Ana om in huai, huaite bik, huai lampang lungsim a awlmoh a nei a, huai lampang awlmoh bik a neite hong tungtuan chiang a, huai a tungtuan community ziahziah kha midang toh hong kina ngeih mai chu. Huai in chin kou deihdan a chu, hiai dan a kilem thei sek lou. I omna mun chiat a leadership zil bang a leh i community te kha kipak thei heh thei dan a ki om mawk. i community lak bang a leng, kina deuh leng ei kha kipoimoh di, kinakna omlou chia, kipoimoh banlou chih bang leh om thei zialzial di dan a om. Rambo type a khosak di dan deuh type khat kha ei lak a thahatpih, ahihkeileh van hoih nei chih dan deuh a ki show off theihna di dan chance bang leng kipahpih bang om zialzial leh kilawm. Mi vantang a ni hoih penpen khonloute kha. I khenkhatte a ni nuam lopi khat bang leh nei thei maw. Huaiziak a kou chu Zomi Council a chu midang toh kilemna a gelh bang a leh nei di kichi, tutan a kha Hmar Inpui toh kilemna khat kinei in chin. Huai a kha Joint Monitoring Group for Harmony chih kinei in, Zomi khat, banghiam khat kinakna theih, a khua leh khua hia, a mi leh a mi hia, banghiam khat om zek nak leh, midang, committee dang pum buai lou hiai Joint Monitoring Group for Harmony te'n a detect baih ding uh, action chih chu remedial action a lak baih ding uh. Chih kinei in tua kha, khotang lak a, saptuam lak a, muanhuai penpente dok khawm a kihih in chin, kipahhuai tak a amau leng awlmoh tak a hi un. Huai a kiform apan a kha, hiaite pawl toh kisai sang a chu kilem a hoih tak a om kha nuam zaw chih ziak a om in, tua kha Kuki a kha in the pipeline di dan a kingaihsun in. Kuki Inpi toh. Huai dan in kinei leh, huai kha a neu a lian toh kha kitheihsiamna kinei la, a kina chu om di mai huai. A Meitei gal hong kuan din chin si leh si, man leh man in aw leh chia kap zialzial dah a sang a sim train a nga. A gal lang suak ta zel lou. Gal hong suak lou chin Moirang tan bek va la suk ni chia la kuamah la kuan sawm tuan lou hi chiang a. Friendly match chi a, unfriendly match chi hi a, huai kha ei lak kha hong om om di tuailai. A ziak bel Kamjong dite, Kamjong a lai sim. College kai di leh, huaite amau a kai. Ni thak kilou a, na sem di tin lou, hi lilik, ahi huai teng lak a tel kha lou tin kha. A time pass di dang om zok khol lou in sim maw, koi lai hiam a kha, kinakpih di bang om leh time pass chi khat hong suak thou hi chu. Huaiziak a hiaite kha nam pumpi toh kinakna hilou. I khotang a buaina hon tun theite kha, tribe wise bang in a, written in a agreement understanding kinei leh chi a kha, i idea nei ung a maw. Tutan a hon share pih thei kha. Hmar a, a gelh a leh kizou khin ta. A hoihna chu, ei sang a kithalawp zaw kha district administration te om un. DC leh SP bang tuma huai memorandum of understanding dan khat a kibawl a. Nou, nong tel ngai khu leh chi, a kou ka tel ma ke na chia, a suai kai di bang a, nong tel sak doi chia, kingen ui ui. Huchia i nget tak vang lak leh, hon nget tak vang lak uleh, chi dan a kha, mi thunei hi ua. Ei district bang a tun kha, buaina om zenzen leh, a kul dandan a deploy thei di. Kei gintak thu hi, amau security chu ka dot hilou. Thau tawi CRP hiam, ahihkeileh forces deploy thei kha. BSF hiam, Assam Rifle hiam. Vom mitmet a 2500 khong deploy thei di DC khut a om ban hi ui. Huaiziak a i buai chiang a ei leh ei ki duty chiang a la pasal leh pasal i hih chiang bang a kha puan lap khat thu ba leh khozang a kiboh dekdek te ki hi. Huaiziak a kiboh louhna di chia nupite duty di khong a koih hang a. Amau phatuam ngai tak a hong duty ua, hoih a hoih. Hilele i nupite kha, khua leh khua kikal khong a duty de train hilou un chin. Naungek piangsak ding, naungek insung enkol ding, chih khong a ana ki train uh hi'n chin. Huai khua leh khua kikal a tension khong a duty di dan a kha, orientation neilou, saptuam ten leh huai de kha na train khalou un, khotang in leh ki train khalou. Huaiziak a hong sawt hiaihiai leh insung kikepna pen kha hong dangdal thei mawk maw. Huaiziak a kithalawm mawk leu leh nou va duty ua va kichih chih kha thil dik leu hi khollou di. Huaiziak a sorkar in security forces 2000, 3000 bang hon koih theih level. A district administration bang zang siam in, police toh kihou siam in a, kinaklouhna di tan bek in a, deploy thei leh sam ngal voi. Amau a hiai tengteng control dia kha lou ana la di ua, ei teng in donation a duty di chom di. Amau kha a barik chiat a gil puak zen a an na na di ding un a canteen zu na dawn di un chih mawk ka hi thei lou chu. Huaiziak a i khut a kha sepaih hiai zah omte zat theihna di district administration bang leh i kaihlut di. Imphal a thuneite politic chi, popular ministry omlou lai hi ziak tulai tak bang DGP, Chief Secretary, Secretary to Governor chihte khong toh leh kihou thei sawm a maw. I gam veng bit de mi hiai zan kei koih khin nung a, ei teng kha donation guard den na ki deploy na khem kichi chu. Hiai kha khanhuai khol lou chu. Nam tuamtuam khenkhatte buaina toh kisai khong, ei kituahlouhna khong i gen lailai in a, social media i zat dan toh kisai, ei bang ngaihdan ei na nei a chih bel, social media khenkhat, a diak in a WhatsApp channel bang ah, ei kihuatna thu, kigelh tuah, kikap tuah, a hichia thu a, kidoudou mah kibang maw. Ei toh kisai kha, ei nang ngaihdan in a, i bangchi panlak a hoih dia, hiai dan a hih tou zel hoih di ahihkeileh, hiai dan om nawn kei leh, chih bang a na ngaihdan. Khat chu social media monitor lou WhatsApp group tam lua. Huai a kha hichia time pass hih di dang hoih zaw neilou ziak a huai pansan a ut ut a houlim pen kha nuam kisa chiat. Huai houlim kuamah nuam i sak chiang a hun phet kitheilou in ei na hilou teng bang kha va awlmoh khak theih dan hong tam in. Nang kha media lam, press lam na khoih ahih ziak a, ken nang press media sai di dan kha nakpi in comment hong sawm leng a, kei sai khak lou lam ahihman a kha ken siam lou kei ve leh. Nang kha a neuhneuh teng ana thei ni ve. Huai dan a i khotangte leng, a saite'n a lim tak a, chipchiar tak a, na na en vengveng a, hiai dan a vai hon om uh hi ding ahi chih ginna koih lou a. Ei ngaihdan i kha lou teng kha diklou dan a koih nopna lungsim om. Huai omdan chu, hypocrisy om hi tai chu. Hypocrite kihi a, ei hih pen dik a koih in, midang hih teng dik theilou a koihna khat ana sang omlou kha in. Huai kha ana om kha in, huaiziak a hiai hi khangthakte lak a electronic media, social media khong hiai dan a kizang ahi chi a, specific subject deuh a kha i create di. Lawmta circle chi in, huai lawmta circle a group i create teng in a anything under the sun i gelh lut chiang a kha, nitaklam chiang i hon chiang a, nitaklam chiang i hon chiang a, group khat tui tak a, War Kuki Zo ten tui tak a, WKZIC WhatsApp group hoih tak a hon gelh khawm uh bang chu, zing apan a en hetlou a i koih leh nitaklam dak 6 tan a chu message 2000 val lut ta kha hi. Hiai tengteng ka sim suak touhna dia kha thu hoihpi kigelh lel, hiai tengteng ka sim suakna dia chu ni tha khat phial bei hita. Amau a bangbang kha group tampi om lai. Huaiziak a specific purpose a a ki create di. Anything under the sun kha group a hel khawm lou di. Lei leh zuak, inn leh lou thu deihte a group khat a. Gari zuak nuamte a group khat a. Ta kep dan, naungek kep dan group khat a. Tate upbringing dan group khat a chih dan a constructive deuh a kha ngaihdan hoih nei zaw deuhte'n huai lam a society kha i guide ngai. Group khat peuhpeuh a i ut ut gen thei chiat a i kikoih chiang a, mi si lah, hiai si, hiai accident, hiai tak a vuah zu, huai tak a men chim chih lah group tengteng a kigelh. Hiai a kelsa a om, hiai a vok gil a om chih tengteng leh group tam a tam a hong om zel. Huai mah a kha shutdown leh hong kigelh. Huai mah a kha Delhi a political talk, popular ministry chih teng leh hong kigelh ahih chiang a, hiai kha mi vantang lungsim leh mi vantang time in kha hon dawl ta lou ahi chu. Huaiziak a thil kha, a subject wise a khen dan i neih ngai. Huai a kha i lunglutna lam zaw in din kibawl leng. Huai kha tua en a, a tribe a i kihou theihlouhna teng khong, inter tribe a i kihou theihlouhna teng khong, race na di dan a group hon bawl mawk chiang a, thu tam kihel khawm lou khong in chin maw. I hoih zou lou. Dia thei kei chu. Hi mai maw. I Kuki Zo, tam Kuki Zo kha i hong kizang a bangchik hiam a pan in a, i buai nung un a. Hiai kha, i bang ngaihdan a min kha zat tou zel hoih na sa e, kei leh government bang leh khen chiang zang huai chia Kuki Zo Council chih bang hong om maw. I khenkhat a dia, khenkhat in lah, i Kuki Zo chauh bukim zou lou sakna om. I hiai kikal om in ka thei a maw. Hiai kha bang a nang muhdan hi na? Kei muhdan a chu a min kha Zomi bang chu a min tel khol kei leh leng kipai thei dek hi ngaihsun, Zomi a tuan tenten, a tuan tinten ngai leh kisa khol lou. Huaiziak Delhi bang a Manipur Tribal Forum Delhi a kichi ziak intek tak kipang thei. Zo United Aizawl a kiform chiang leh intek tak a Zomite kipang. Hiai a kha hangover khat ana nei uam in, unau suahpi Kukite lak a. Kuki a tuan lou chia khovel kim theilou ngaihdan nei kha. Kuki a tuan khak kei leh kim kha lou ahi, ei hon gen kha lou ahi chih ngaihdan nei. Huai a hardliner i chih phial di zah dong a ngaihdan nei tinten kha tam a tam hi ua. Huaiziak a Zo United bang leh hon deihlouh tak ua chu, a deih lai ua chu deih un chin, a deihlouh tak ua chu, Kuki tel lou pi hiai chi un, Kuki Zo phuh di hon gen un. Huai a, Kuki Zo phuh di a kigen chil lai a, Zomi Council te leh meeting nih vei kitel in. Huchi dan a Zo United in politics sai theilou a ngaihtuah a. Aizawl a Zo United i bawl pen in kha relief an tang peuh, relief sum peuh sai ahi. Politics thu a sai thei kei chi dan a ngaihdan nei nei leh hoih ve leh politics sai thei di pawl khat bawl di na chu leh khawk lou. Huai bawl chitchiat lou in a Zo United pente mandate pen a kha a kigelhsa leh om thou hi ven, i interpretation thu hi lim a. Zo United te mandated charter lak a, hiai line number hiai zahna pen in a gen chu, Zo suante political destiny thu Manipur a sai ding chih leng a gen, chih leng hi mai, i interpret dan thu hi. Hi chi chu, huaiziak a nih vei kihou khit a kha kou huai ngaihdan ka neih ziak un. Tu ban sia hiai toh kisai kihouna kong tel nawn kei ding uh in, a idea deihlouh ka hi kei ua leh leh. Zo United a, Zo United platform a i gen khawm ding in thu tuam dan in sat lou in a, ki remodeling na in zang di. A kichih chiang a kha, thakhat a lawmte idea kha hong chiang ta. Kuki a dawk kei hi him leh hi theilou chi un, kintak a, hiai a, unau Hmarte Rengkai community purpose hall khat a hong kikhawm un chin. Kuki Zo Council chi un puan khum ui vui. Huai in chin, hiai kha, a huchia, a Zo United a ei phatuam ngai tak a ki om tangtang lai nou, hon taisan sausau uh chin a. Huchia, huai lam a Kuki Zo Council na va phu leh, Kuki Zo Council a VPC president bang, chairman, convener dan a na nei thei uleh, ahihkeileh United Zo Organization, UZO a, a president khong huai tak a office bearer dang khat a na nei thei uleh. Kou a dia chu ka dissident te uh kha huai lam a na accommodate nei chiang ua. Telna di dan a kikoih lou ahi, kichi in. Amau ngim dan a chu Kuki Zo Council kha kibawl khia hen lan chi un Assam Rifle DG bang leh ana ki connect pah un Assam Rifle DG bang leh kipak mahmah hi ding in Shillong khong a building hoih a hoih khong a nalh tak a dinner bang ana nekpih a ve Kangpokpi apan a kinawn khe suk ua. Hong ma bang lou di sak leh la Assam Rifle DG chih kha sepaih sap lian khat hi thou in Shillong tan a dia. Delhi lam a kha political chih hong hi chiang a sepaih general, lieutenant general chih khong chu Political thu a chu a rawn uh lei khol lou ding in uh chia. Political personality bang leh kuan leh Delhi a va mu kha khol lou un va zin suk tak uh chu hi. Huaiziak a kisang koih khol lou. Ei lak a lungtung lou, lungkim lou te taikhiakna huai lam a side dancer a om hial sang un chi dan a, ei lam apan a taikhe te chi a priority ana piak chia amau kha huai lam a va om kha ten kha status nei ta kisa un uh chia kha, va ki intek sak in report va pia pia hi thoh dan khat a khualzin in report pia pia dan khat a om un. I va tut khawm leh leh huchi lawmlawm a, a Kuki Zo a hih theih di leh om tuan lou. A ziak bel sorkar toh kihou chiang a political demand thu zaw, SoO group te toh gen di ka hi uh. Chi i game ahi uh vai. Sorkar te representative huai gen tinten bai. Huai in chin, huai lam a, Kuki lam a, SoO group te bang in chu, huchi dan a discussion om leh, kou SoO group te mahmah kha ka gen dui chi uh. Hiai lam a, ZRO bang in chu, a gelh a leh pia un. Politic thu gen ding ahihleh, kou SoO group a palaite ban ah, Zomi Inpi, Zomi Council te, sahkhua lam a lamkaite, lai lam a, min a vak intellectual te, social worker te, broad base tak a kikaikhawm in a ka negotiate di uh chih kha. Zomi lam ngaihdan ahi. Huaiziak a, hichi dan ngaihdan nei theite chiang khawng toh, Kuki a tel di hichi tinten dan khawng te lak kha va compare thei di leh hilou. Huai lam a kha kikhuikhawm hamham khawng a, gam kizom chia lou kikhuikhawm hamham khawng a buaipih kichi toh hiai compact area om khawm kichi te kha a bat leh kibang chia lou e. A tangpi a kha i government toh kihouna khawng om chiang a tua min tuamtuam kinei tou, kinei tou in a khen chia kikhek in chih bang a Zo United min bang a kihouna na om kha maithei, huai Zo United bang a hong om nawnlou in, Zomi Kuki Zo chih dan deuh khawng ahi chia. Hong om toutou kha government lam leh hamhaih lou ding hia bang a. A hamhaih huai mah lou deuh maw. A lawh di dan proposal hon bawl a, Zomi te'n a. Chi ve, a hamhaih ziak uh hon chi mah lou dia. Huaiziak ei kihamhaih lou hia. Hamhaih lou. Huaiziak a, a sorkar lam na hamhaih uleh, tou thu i leh kou chu hamhaih lou. Huaiziak Prime Minister leh mu nuam, welcome nuam. Okay. Hoihtak a i lungsim a om teng kha ama lu a transfer sawm di mai. Okay. I houlimna nuam a, a tawpna pen ding in a, Chairman Zomi Council tua na na sepkhiat te khong, thupi taktak te na hon gen a, kipahhuai a, huan a maban a, hiai bang kalsuan tou zel kisawm ahi chihte leh, entute kiang a na thukhak nop, a tawpna pen ding non gen diam. Khatna, hiai Lamka bik bang. Ei gam, ei tenna hi'n chin. Sumdawnna thu ah hitaleh, Lamka town ah thu poimoh, thu lian kuate'n a sai na chih tan a hitaleh, hiai kha Zomite'n a i hih theih tawp suah a, a neitu a i pan ding. Ki-inteksak ding, hehpih ngaite hehpih ding, houlimpih ngaite houlimpih ding, hiai kha Lamka town a di thu a poimoh ahi. Huan a singtang gam a kha, tulai a ei gam awng heng hong mai, kuamah lou nasem di leh tawm gawp ta. Huai chia i lou nasepna leng, British te hun lai a singtang lou i bawl kha tua leh kibawl lai hi in. Huaiziak a singtang gam vat siang a, huchia kanglou a ban tak a shifting cultivation i neih pen, bangchi leh hoihtak a khantoh huai zaw leh a met zaw a, haichi chin dan nei di hiam chih kha lungsim a i sen a, maban hun a sepsuah theih di dan, funding agency te, a nei, a theite bang in a kithoh khawm a, hiai kha i tuailaite ki involve theihna, singtang dawn a i mite ki involve theihna plan i guan ngai. Lamka bial ahihkeileh khopi dang khawng a haksa pipi a i khosak sang a, I gam hing dipdip pen pua leng, dinkhiak theihna tham gam kinei hi a. Huai mun ah bang a kisam a chih et khawm a hiai hih ngai. Hiaite khong maban a didan hong hi dia. Huan a Meitei gam toh kisai kha, ei a dia, i identity, tulai khovel bel bang a din, i UT hia, ahihkeileh bang a, hileleng mi non et chiang a ha, hiaite chu, Zomite'n a, hiai mun a identity nei a khosa, background nei a khosa, culture leh tradition, amau chin dante paitou thei a, a ki-ukna gam uh ahi chih hon theihna di uh, hiai gam kha. Tua i siksan gam kha i puahtou ding. Tua i siksan gam a dia kha, i nget, status i nget khiak ding. Huai kha negotiation a poimoh. Huchilou khovel gam dang a omte bang leng, i omna mun teng a Zomi hih leh pha in hileleng, min brand name khat bang leng nei vet leng. Western gam a omte, Europe a omte, Australia a omte, Asia a omte'n kha, Zomi Council i chih leh, international a leh kha Zomi Council brand in a kizom suak leng Burma tan a. Huchiin a, khatvei in Zomi Council min hia theih khak leh chu huai gam a leh, gam dang a leh sep thei. Huaiziak dong in relation kha i min leng kibang, i pawlpi vaisai dan leh a min pen kibang phot leh a mun tuam dan zir a i kipoimoh, i poimohte leh i sai dan chi tuam maithei. Leh a min kibang sak leng. Huchiin a khovel pumpi a Zomite kizop suakna khat nei leng. Thupi luai voi tua Zokam chih bang USA khong a sikul a naupangte sinsak thei mawk uh ve leh. Huai dante bang kha, ei Manipur bang a leng tua kha, Imphal toh kizopna. Hih huai mahmah dinmun a i om chiang a leh academic level a chu graduation level a i paute kitawi ban tai voi. Huaiziak a tua Greater Mizoram chi a Mizo toh kizopna thu, ahihkeileh Mizo unification, Mizo reunification thu ahihleh chipchiar deuh a kikup khawm ngai a angle tampi om. Huaiziak a hiai kha bluntly a gen theilou ing a. Bangteng hileh Zomi maban a chu Mizoram leng Big Brother chih dan a, a tanpha na na tang India de leng, i a theih phak a na na om state ahi tak man a, amau role lianpi om. Hiaite tengteng toh kitanauna hoihtak a i khantou ding. Laisinte'n leng theih tham dia kha sin khiak ding chih khong lungsim a om in. I bangtan tangtung diam a Pathian thu thu in te. Ai, kipahhuai. Tuni a, hiai a Pu Vumsuan Naulak, Chairman Zomi Council toh i houlimna uh hiai teng hun sak ding a, a hon gen bang in a hi Zomi in bangchituk a i kalsuanna nei a, Zomi Council in bangchituk a na ana sem uh a chihte i chiantak in a hon gen a, kipahhuai a, maban a sepsuah ding a, i a tup leh a ngimte bang leng thazoh tak a a hon zoh tou zel deihsak thu i khak ahi. Tuni in a i houlimna uh hiai teng hun sak ding a, ngaina entute tengteng tungah kipahthu kon gen uhi. Pak e. Pak e.